Kita berhenti di ujung jembatan karena ada kendaraan lain yang lewat. Oke, sobat hutan, kita lanjut. Sampai di spot berburu. Inilah kondisi keadaan hutan di Kabupaten Supiori, Papua. Ini namanya Desa Dobo, desa terakhir Kabupaten Supiori. Oke, next. Sobat hutan, ini adalah rekan saya. Kita akan berburu burung kumkum atau peregam. Oke, kita sudah sampai di lokasi. Kita akan menuju ke dalam. Oke, let's go. Let's go. Hutan di sini lumayan lebat dan pohonnya juga sangat rimbun. Ada masyarakat sensor kayu di sini. Panggil ya? Panggil boleh. Aku. Aku. Halo. Ambil mau tunggu apa? Taranya nak bos om dia ikut lagi jadi. Asli, dengan begini sudah. Jadi... Ini pasangnya berarti mau gampang ini. Nggak lihat saya bang. Kakak main sampai. Saya punya merah di belakang dan Sobat hutan, kita menuju ke tempatnya burung peregam. Oh, ada yang balas. Ada yang balas suara kita. Oh, oke sobat hutan, ada burung kumkum yang membalas panggilan. Oh, nah dia balas. Coba suara lagi. Oh.
Nah itu. Kenapa saya bilang kita menggunakan suara ini? Karena mereka mendengar dan akan membalas teriakan kita. Dengar? Aku. Sobat hutan, sobat hutan bisa mendengarkan? Aku. Aku. Oke, sobat hutan, kita ada mendengar suara kumkum atau suara burung peregam. Aha. Itu adalah suara burung kumkum atau peregam. Sobat hutan bisa mendengarnya. Sobat hutan, waktu sudah gelap. Burung peregam atau burung kumkum berhasil meloloskan diri. Karena hutan ini cukup lebat, sebelum gelap kami harus keluar dari hutan ini. Oke sobat hutan, saya rasa cukup sampai di sini saja. Kita akan bertemu di channel saya atau session berikut. Jangan lupa di like, di komen, di share, dan di subscribe agar saya bisa membuat video lebih baik lagi. Oke, salam satu laras.